So hello bro ngai ku blay ki pelok ba justru tenat ban pay ke channel jonga te pelok manta ka singi ko ban hikaya pi lene ban bataya pi chipang gine gi global ma kumno ban lek na man ya free ki negi global bad ya ki imod lene ya ki katro ma pelok te pelok sa ke ko ban ongi pi le dona prin pi ki brang thmai ke channel sungo ba subscribe na we pila ban yo i ya ki more video te pelok ban ko ngi pi hab ban le yang tu riwat live watching page kene kan sedang nadu ka arpu terik ume akan tu baje live peu pm ma pelok te yakine pada pihak page ya kene ka channel free VR export official channel pihak page ya tu kan pelok kenang bala ban yo free ya gitu ki global ne ya gitu imut te andang la page ya kene ru ni haban yo ya kene channel ka haban yo kumba ka banengkong ka haban yo ars pake ila banjo ya ki imut ene ya ki diamond real ma pelong kem ketu bangala ru lain pe ya ketu channel kan nang bang la banjo ya ki nang bang la banjo free ya ki negi global wa pelong dengan pen ep ya ka nega bin banengkong andang la pe ya ke nega channel kan plus kan ya ki view ni haban pe kumba ar nilai minit ya ga bin banengkong ni haban pe kumba ars pake view nang ba ndagla yo ars pake view ka ayengi ya kene ka wega box bad ya ki light ligi real diamond ma dok andang ya kene ka box ni laban open nang bila ban yo free ya ki character te ka win bandan ba ar pade ka ay ya ki emote bad ya ki weapon real ma weapon real kene ka weapon real ka ay kumba saw pake ma te ya ka ba win 3 pada ka ay ya ku global bad yo custom te ya ku new win ya ka nega win 3 pada ka banjo news pake te ngila banjo ya kini gi global ya ne ya kini gi custom lada kam yo kum tang ngila banjo te nak ta ka daw podong aku abang ngi pis ngba page ya ka to ka channel ke mangala ong pi kanang ba ngila banjo ya kini te page podlok kene kan sedang hadu apa we terik ume Andrew baje live UPM kan sedang yakin ya live watching reward page ya ketu ke channel bala ai ka ting free fire export official channel te singba pelok wanam klat ban subscribe ke channel janga te tangum tu kublai sibun pelok min ya champat saka next video ma prok kublai sibun